at ding sablang kapatid tang masakit. Para king anibersaryo ng kasal Don at Cherry Sanchez. Para king pamanantabi at proteksyon ng Banal Espiritu, king pamilya ng Arnie Razon, pamilya ng Antonio Josefina Guevara, at para king alananggang kapainawan daring kapatid tamong Mea Ngunabie, Dinorma, Enerata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Juanita Pingol, Mariano Campo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Macario Leticia, Cesar David, Mario Manapul, Alice Franco, Larry Senior Telma Madrid, Gloria Castillo, Levi Marcelita Robledo, Edgardo Verano, Oscar Erese Nenida Manal, Domingo Arsenia Manalo, Francisca Lusung, Jesus Lourdes Alex at Josephine, Erlinda, Efren Nogoy, Emiliano Nieves Sablan, Teresita Angel Sablan, Perfecto at Paz Espiritu, Engineer Marnie Castro, Teresita Maniago, Oliver Maniago, Clint Umali, Emerito Maniago, Nida Pineda Miguel, Crisanto Montoya, Teresita, Angelina, Narciso Aveloso Sr., Nestor at Teresita Briones, at ding sablang kaladuaking purgatorio, at detang ala ng makaganakapa Karela. At makanyan mo naman para king kaligtasan ding balang metong kekatamu, laban king COVID-19. Para king malagawang kapalaran daring kapatatamong miapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatatamong mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan daring kekatamong ganaganang frontliners. Siklaw tapu para king Horacio Imperata. O mapamakaluluan po mapagmalasakit taig pami. Lalakapit kami keko kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mingeni ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakalakasakitan kay kami at may kamatena karing dakalataw. Aduan mingeni keko ing balikdan mo kaming mitmong lugod at yat meke kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kapaskasalpan tayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo ring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan dayti, makasalikot, at kabut mong paraking kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansan. Ipanalangin mi ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyulo karing masakit, kambening beluan at masabal. Pagkalan mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula ret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang Meyang Unabie. Pagkalam mo kay kami ing grasya mo, kareting masakit a panawon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaw kami karetang mangailangan at pakakalulu.
Mananunasanang paulining masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Bikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tay rana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emusana pisawili, ingaklis mi keka, king kaguluan mi. Nune bagkus mo kaming ikabos, king panganib, o maligaya at kanuwanan a Virhen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdón. Ibat po, Acting France, Lord of Mercy, Hallelujah. Kung ako mamili, kung nakikita ko kayo, kung natin, ibat po, kaputak yan na yung login at yung mamili, Tigalo. Direct yung kapitorik at yung mga atin. Diba yung lalo yung isang sulat. Pagpululog kayo, bakit tapo magpupot? Kaya kumagalangan, pamurin nyo rin natin, hindi kami sarili, diba? Pero yung hindi mo kaya ng mali mo, hindi ako. Hindi siya. Ganun yung, kaya kung namulit kita pa na.
Anting meto nga pamilya ni Diyos, may tipon-tipon tamungan, king lagi ningip pa, ang boning anak, ang boning banal Espiritu, Amen. ing grasya ng ginuta mong Yesu Kristo, ing dugo ng Diyos, ating pamakiyagom ng banal Espiritu, manatili asan ang parati, kaya kayungan. At keka ang timurin. Kakaluguran, king kataymikan tarin kaya katamong pilubluban, at king mitmong kapakumbaban, ganagandalang ngeni at sisyan, ding sablata mong kasalanan. At aduan tamo, ing kalam ng lunos at kapatawaran ng Ginoo, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagas tayo pungin ing miyag na nagnading kapanisyan. Magkumpisal ku, King Diyos, sa mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling mikasala kong bina, King isip, amano, at tapat, at ngayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapuku kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Anghelan Pon Santo, at kay kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ku, King Diyos, sa ginutama. Ing Diyos, sa mayupayang tutu, pakaluluan na katamo, at king pangbataw da rin kasalanan damo, idala na katangan sana, king bie alang angga. Amen. Manalangin tamo. O iba ming mayupaya, may pasik na nga na kami ning banal mong Espiritu, panapag masusyan ning kay kaming pangayampun, kapamalatan ning kinuming Yesu Kristo. Tagilan mo ring puso me, saupan mo keng sumulong painturo king biyebe nga mo. Tagilan mo ring biyeme, gawan mong tanda ning lugod mo para ka ring sablang tao. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng kinuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambe mo, king kameto nga ning banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tapo at makiramdam, King Amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, Caringtao, Roma. Ing sasabyan ko, epigawa, sasabyan ko kambe ng Kristo, at iti yaing katutuan. Ing sarili kong konsyensya, apani balaning manala Espiritu, sisiguraduana kanako, ing eko maglaram. Ing buri kong sabyan, yapin ini. Tutukong pagkalungkutan, alang kalupa, ing kaplas ning puso ko, para ka rin kapatad ko, King Israel, akakong sariling laman at daya. Manyaman kulog tanggapan, ing miparusan, at mikawani ko kang Kristo, nung iti yang makasawop karela. Ilaring taong pinili ning Diyos. Inampun na lang anting sariling anak na,
at de kaya nano kingkeyang kaligayan. Tinatagno ring kasunduan kambera at pigkalog niya karela ing batas. At yung karela ing tutong kapanyamban. Tinggap da ing dakal ng pengako ning Diyos. Ila ring meging palipi ng Abraham. Ating Kristo, king pangataw na, iba't yaking karelang lahi. Mipuri yang ngalang kapupusan ng Diyos, at magari king sabla-sabla. Amen. Ingamano ning Ginoo. Salamat King Diyos, ing ipakibat tamo, purian me ing Ginoo, o Jerusalem. Purian me ing Ginoo, o Jerusalem. Purian me ing Ginoo, o Jerusalem. Purian me ing kekang Diyos, o Sion. Yaing patibe ka rin kekang pasbul, at kayalang panuanan ding kekang anak. Purian me ing Ginoo, o Jerusalem. Yaing babye kapayapan karing kekang angganan, at karing mayap diling trigo, kari nakapakabsyan. Kotang mutos siya, agading matutupad ketiking yato. Purian me ing Ginoo, o Jerusalem. Papabal na ingamano na kang Jacob, ding tuntunan at kautusana king Israel. Karingaliwang bansa, iti nagewa, ero akikilala, ringkeyang kautusan. Purian me ing Ginoo, o Jerusalem, parangalantayang eni ing maya pabalita. Itamongan po, tanggapan niya iting mensay, anting amano ning tao, nune anting amano ning Diyos. Ing Ginoo manatiliya kay kayo, At keka ang timuri. pamamasa king mayaw pabalita ag panggang San Lucas. Ligaya keka, o Ginoo. Misa na yaldo ning Sabat, may kumbirayang makipangan ni Jesus, king balena ning meto nga lider daring pariseyo, at pegmas danding miyamasamas ding dao. Karinating meto nga tao mengal pagabitis at gamat. Linapit ya kang Jesus, inyakitang ng Jesus karing eskriba at pariseyo. Paintulot na baning batas ing pakayap masakit kingaldo ning Sabat o alina. Dapat talang may kibat metong mankarela. Tela na ni Jesus ing masakit. Pe pakayap ne at saka ne peulyan. Kay ba't sinabi ng karela, nung ing ninuman kay kayo at inyang anak, o bakang may nabuking talaga, kingaldo ning Sabat, naning daptana, enewari isa ka ang yangaldo ning Sabat, dapot ela makapakibat king kutang ay di. Kakaluguran ing mayap ng balita ning gagatang galigtasan. Kapurian keka, o Kristo. Baliyo po, ating tao po tang halimbawang akalaban mula, akakontra mula, o kaya naman po itang akapate mula, kabang-kaba kasaman ka. Ating taong makanyan, ne po?
Dingaliwapin potang akakontra mula, dingaliwa man yung pala, potang akalaban mula. Dingaliwa naman ang yang rugong nanunggawan mo, halimbawa, yung meto nga tao, at ilang pamikasundo, ang yang nanandarugong manyawat dispensa, dingaliwa, ang yang magparalampu na lakarela, potang akabangga mula, manatili na ita karela kabang kaba. Atin pong makanya na tao, ne po? Kumbaga itang makasara na la, kalaban da na ka, susumpada na ka, kanita. Kumbaga atinang pader, makasabat kanita. Makabilib ya po, yung Ginong Yesus king lipas sa Ebanghelyo, kaniting aldo. Yesus eneman mo po makanyan, adapat. Yesus etaya kalupa, idamong tao, ne po. Ing Ginong Yesus ene po sera ing sarili na, ang yang kanino. Yesus ene sera ing bilubluban ing puso na, king kekaldan. Ang yang karing mismong kalaban na, malino ya po king pamamasata mo. Ang yang karing kokontra kaya, ang yang karing lalaban kaya, ang yang karing kapatena, nino, ding bariseyo, ne po ding mapali mata kaya. Makayatsat nega mating Ginong Yesus karela, pero ila makasarala. Sarado lang. Agpangking mi pa sa Ebanghelyo, na pepayalyan ning Ginong Yesus ing pamangumbirana ning meto nga pariseyo kaya. Nanong gawa na ning Gino, kinumbirade, nga na ning pamamasata mo, tinanguya. Mintayapin, king balena nitang pariseyo, peunla ka na, ing pamanimbita na kaya. O ita po, ing pawagana, payabot na, pangumbirana, ning mipa sa Ebanghelyo, king balang metong kaya katamo. Anting tao, itamungan sana po, ne po. Sana itamungan, mangarita mo sanang pasbol ang makabuklat. At eta po sana maging pader ang makasabat. Ulitan ka. Sana anting tao, itamungan may harita mong pasbol ang makabuklat. At eta mo sana po mangari karingaliwang tao na itamo maging pader tamong manyabat. Actually, tamong tao, bisa tamot ali, tamo pare-pareho. Ne po? Mayayaliwa taburi, mayayaliwa tamo ugali. Iba-iba yung mga taste natin sa buhay. Naburing sabihan ng buri ko, buri rin aliwa kayo. No. Pero sana karas king apong Gino, metong damo mo. Sana karas king Diyos, metong damo mo, itamungan po. Kaya kalingwan, hingamano na rin kagadamu ng Arsobispo Emerito, Yapuseto. Paniking daramdaman na darake na iti, ne po. Yapuseto, ingay katamong Arsobispo Emerito, yung Obispo Emerito tamo, panene pong dadake, karing taong makiramdam kaya, lalong-lalo na po ang magumilya na, ing tungkol karing gamat tamo, taliri tamo, karing gamat at bitis. Ang yang manden, ela pare-pareho, nana, mo apil pante-pante, sugradong miyayaliwala. At ita mo po, anting tao, uling miyayaliwa tamo buri, bisa tamot ali, datang kay katamo, itang ating pami kakaintindi. Ne po? Nang kay talaga ating pami kakasundo. Bakit? Uling nga sorped tamo, samutan tamo. Dapot Yesus mismo, pawagana kay katamo. Papakit na kay katamo ng Ginong Yesus, ing masampat adapat. Ulitan kay po. Papakit na kay katamo ng Ginong Yesus, kalupa na po. Inggewa, no? Depat na kimiba sa Ebanghelyo, kalaban na la, pero pehon laka na la, mintaya, may kipagbisita ya, king may ngumbirang pariseo kaya, papakit na kaya kataming masanting adapat, ing masampat apa, mirapat dapat. Itabang, ang yang eta po sana mitatabno buri, makabuklat la pa rin sana po, ting puso tamo karingaliwa, parati. Ang yang sanang miyayaliwa tamo kapag nasan, sana panineman mong makabuklat ing kay katamong pilubluban. Baling assorted ka ta. Baling assorted ka. Baling makayaliwa ka. Mo sana milalako itang respeto mo, kagalangan mo, karingaliwa. Nano po ing panagkat naniti kay katam, nano yung hamon na.
Kalupa na sana po ning pepagit na ning Ginoo, king pamamasa tamo, sana po milalako ing kagalangan tamo. Karing haliwa, ang yaman ning kay ila mismo, makayaliwala, o kaya naman baliktad, itang ika mismo ing makayaliwa, karela, bakit? At bakit pa rin sana itang kagalangan, respeto karela. Baliyo po, sangkap na po ning biyeta mo, anting tao, nabisata mo't ali, etamo pare-pareho buri, etamo pare-pareho ugali. Pero sana po, nganapin po, ning puntong pawagana, ning mipas sa ebanghelyo, sana po manatili tamong paning pasbul ang mga kabuklat, at eta po sana mangaring pader, aman, yabat. Talakad tamo po at ngeni gampanan tayo ing panalangin para karing meyang ubi. Ngeni kan tataya po ing metong adalit para karing meyang ubi. Kapayapan kekasang ibig, akekeng liguran, ketiking yatu, king kamatayan tinalo acu. Akekeng liguran, ketiking yatu, kamatayan kekano acu. Inu para karena kapayapan kekeng katuan. Inu para karena kapayapan kekeng katuan. Ing Ginoo manatili kay kayo, At keka antimurin. manalangin tamo. O Diyos, sa ibame, ing lugod mo miraras karing mapye at karin mete, pasalamatan da king maragol mong pakalulu at lugod. Sineseme ing familyami kaniting lugod mo, at iting lugod mong alang kamatayan, ya ing tayit mi karing pakamalan ming meyang mo nabye. Pasalamatan da ka o Ginoo kaniting kaurasan, para karing sablang me ngayang mo biyeming bengari, kamaganak, at sablang di napat mayap kay kami. Tanggapan mo sana iting panalangin me, itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. O Diyos, sa ipame, king kapamentuana, king kay kang kaburian ng Ginoong Yesu Kristo, dinubig ng kamatayan, at sinubli ang medya, at king pangakutkot na king meto nga pansyon, pepa banala na laring pansyon daring sablang sasalpantaya kaya, ang yang ding katawan da, ring kay kaming pakamala na meyangubye, at tsulangin ipainawan na king gabon, panaligan da, king ilaman kalupa ng Kristo, subli lang biye pasibayo. Ipagkalumusan na karing pakamalan ming meyangog ye o Ginoo, ing kapaynawan at kapayapan karela, ang kakinaldo ai ka padalakaran mong maligaya, at iwangis mula at iyabeke kakapilan man. Itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Siklod daman po. Ngani po king mitmong katahimikan, ganagandala at panalangin, ding pa kamalanda mong meyang unabi.
Talagandang po. Ing litanya para karing meyang ubya. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakiramdaman mo kami, Kristo pakapakiramdaman mo kami. Diyos ipangatsubanwa, Ibiya mo yung pakalulu mo karing kaladua. Diyos anak kami ngabos king yato, Ibiya mo yung pakalulu mo karing kaladua. Diyos Espiritu Santo, Ibiya mo yung pakalulu mo karing meyang ubye. Santa Trinidad meto nga Diyos, Ibiya mo yung pakalulu mo karing kekeng meyang ubye. Santa Maria, Ipanalangin mo la. Santang Induning Diyos, Ipanalangin mo la. Santang Birhen ding Sablang Birhen, Ipanalangin mo la. San Miguel, Ipanalangin mo la. San Gabriel, Ipanalangin mo la. San Rafael, Ipanalangin mo la. Ikong Sablang Anghel at Arkanghel, Ipanalangin yo la. San Juan Bautista, Ipanalangin mo la. San Jose, Ipanalangin mo la. Ikong Sablang Banal na Patriarka at Profeta, Ipanalangin yo la. San Pedro, Ipanalangin mo la. San Pablo, Ipanalangin mo la. San Juan, Ipanalangin mo San la. Judas Tadeo, Ipanalangin mo la. Ikong Sablang Banal na Apostol, Ipanalangin yo la. San Esteban, Ipanalangin mo la. San Ignacio, Ipanalangin mo la. San Lorenzo, Ipanalangin mo la. Ikong Sablang Banal na Martir, Ipanalangin yo la. San Fernando, Ipanalangin mo la. Santa Lucia, Ipanalangin mo la. Santa Teresita, Ipanalangin mo la. Ikong Sablang Santo at Santa ng Diyos, Ipanalangin yo la. King Sablang Marok, Ikabus mo la o Ginoo. King Bayat ning Kekang Hustisya, Ikabus mo la o Ginoo. King Upaya ning Diablo, Ikabus mo la o King Ginoo. Gudgud na Konsyensya, Ikabus mo la o King Ginoo. Lungkot ay alang kasimpara, Ikabus mo la o Ginoo. King Aping alang kapupusan, Ikabus mo la o King Ginoo. Dimlang e mayampat, Ikabus mo la o King Ginoo. Dulum mabakapangilabot, Ikabus mo la o King Ginoo. makapangablad at tangis at mulamol, Ikabus mo la o Ginoo. alang-alang King kayumuyumwan mong lagyo, Pakaluluwan mo la o Ginoo. alang-alang King banalapang abait mo, Pakaluluwan mo la o Ginoo. alang-alang King kekang pangabinyag at pamagayuno, Pakaluluwan mo la o Ginoo. alang-alang King pamaylasamot pangapako King Cruz, Pakaluluwan mo la o Ginoo. alang-alang King kamatayan mo at pangakutkut, Pakaluluwan mo la o Ginoo. alang-alang King maligaya mong pangasubling medye, Pakaluluwan mo la o Ginoo. alang-alang King pamaytas mo't pamagbalik King itpa, Pakaluluwan mo la o Ginoo. alang-alang King Espiritu Santong pigkalug mo kay kami, Pakaluluwan mo la o Ginoo. alang-alang King pamagbalik mong mitmong kaligayan King kawakasan ning panahon, Pakaluluwan mo la o Ginoo. Kordero ning Diyos, amilalako King kasalanan ning yato, Dinan mong kapainawan. Kordero ning Diyos, amilalako King kasalanan ning yato, Dinan mong kapainawan. Kordero ning Diyos, amilalako King kasalanan ning yato, Dinan mong alananggang kapainawan. dinan mo ngalananggang kabaynawan no Ginoo, Aslagano sana king sulumong alanang kapupusan. may nawanongan sana King kapayapan, Amen. luwasang salubong keka, ing martires, hati dalara ka, king banal ng siyudad, ning bayu at alanang ng Jerusalem. Idaharap ka sana, King paraiso ring sablang Angeles, luwalasang salubong keka, ding martires, sa dinala
Luklok tamo po para king pamagsadya karing ayin. Manalangin kayo kapatid, baning kayo katamong daon, matanggap ya, harapan ni Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan saning ginuiting daon karing gamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kekang lagyu. King kekatamo yung kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy pa, ning sablang upaya, aminye karingay na daralami, tanggapan mo reting daon ning kekang Santa Iglesia, at gawan mong sakramento ning kekang kaligtasan. Itingan po aduan may king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Ing ginuman at iliyake kayo, At keka antimuri. iyat na yoring puso yo, Makayat na no king ginu. pasalamadan dayang ginuwa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulit ing pasalamatan dakang barati, at numan karino ipa Diyos kingalangan kat lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginume. Iya ingkay kang amano aging kapamilatan na lelangan me ing meto yato. Yang talapangabos sa tinubod mo ba ni kabos na kami. Inyasat kapamilatan ng Espiritu Santong mi katawan niyang tao at mi bait king Birhen Maria. Ti paraning banal mong kapurian, bani talakad ni ing meto nga banal balayan para keka. Inagpano ring gamat na king krus, bansin tangani ing kamatayan at ibulag na ing pamanyubling niya. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit minggekang ligaya. Layon makyabe kami kingalamtok ng dangpamamye kapurian keka at ngamingang kakanta. In the highest, Hosanna.
Tunay ka pinbanalo, ipay, kipanibatan, ing sablang kabanalan, ulinita pagparalampume, ing pamanalan mo sa nariting ayin king Espiritu mo, banbarake kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yung midaon ko sang loob, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinape at pepasalamat yakeka, pirasune at binyene karikaying disipulo at ngana. Tanggapan niya, iti ikungan at kananya. Iti ang kanakong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanyan mo naman kay Banding Apunan, kinuha niyang kalis, pasibayang pepasalamat kay ka. At binyaning kalis karingging disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikungan at minum ko kanite. Iti ang kalis ng kanakong daya, ing daya ng bayo at talanganggang tipan. Amibo po para kay kayo at para karing soblang daw. Banket ang may patawaran na rin kasalanan, daptan nyo iti bilang kabigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalbandayanan. Inyang ini gaganakan mi o iba, yung kamatayan at pamanyugli ng mebya ng anak mo, darawon miya keka, iting tinape ng biye, at ing kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalayarian mo kaming matampang, talaga darapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang may sulo-sulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong, ning banali Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto o yato, ban miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco o kay kaming Papa, i Florentino ing kay kaming Obispo, ipasyano ing kay kaming Obispo emerito at ting sablang pari. Ganakan mula naman ding kapadad ming pepay nawan at maninayang subling miye, at ding sablang meyango na biye, lalong-lalo na, di Norma, Pedro at Cesar. Tanggapan mo sa naging maligayang mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan, karapat dapat magkamit king biye alang angga, pan kaya benang Maria, ing Birhen, ing Duning Diyos, kambe ng San Jose, kayang malugod at tapat ay esposo, kaya bering apostol ating sablang santo, isan Judas Tadeo, pagay kaming patulunan, at inupad king malmong kapuriyan king kekabaning panahon, puriyan dagat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambena at kaya, ibang mayupayang tutukagom ning banala Espiritu, pupuriyan dagat parangalan, manggaman king ngalanang ka. Ngini po, hindi mo nga anak ng inampo, hindi katamong maya pagino, maus tamang ngini kaya, karingamanong tiro na, kaya katamo.
Ikabos mo kami o kinuging sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon ni, ban king kasupan ng kang pakalulo, parati king may kapos king kasalanan at may ligtas king sablang galigaligan. Kabang manin ay kami, kambening maligayang kapanaligan king panyatang ng Heso Kristong kay kaming talapangabos. Uling kayong kayarian, nating kayupayan, nating ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Heso Kristo, sinabi mo karing kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiyago kay kayo. Emo sana babaliktan din kay kaming kasalanan, nunailawan mo yung kasalbandayanan ng kay kang iglesia. At pamayapan me ang bonbelugan ag bangking kaburian mo, ikang mabibye at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, manatili sa kapilanman kay kayo. At keka antimori. Ipakita po yan misasan medong tamo king kapayapan. Kapayapan po ko kay pa rin kayo. sa Of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world and grant us your Niyo, ingay katamong mayap at malugod ang Ginoo Yesu Kristo, ing Kordero ng Diyos sa milalakok ing kasalanan ng yato, mapalad na ring mayaws king dulang ning Kordero. Ginoo e kumatampang tanggap keka, dapat ikasmiyay nga mano mo at kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen.
Manalangin tamo. O iba may malugod, manano na sana, ing Eukaristiyang pigkalumuke kami, iatad na kami king kaligtasan, at papanatilya na king tapat king salaning ke kang katutuan. Itingan po, aduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Ing Ginuma na diliya ke kayo, At keka antimurin. idukuyo ring buntukyo at manigapu king bendisyon ng Diyos. King maula ng lugod, ing Diyos ning sablang pamamatula, pigkalupne king tao ing kalam ning biya. Amen. Panwanan ako sana king kasalpantayanan king pamanyupli ng bebya ning kayang anak at king kapanayan amibangon kong pasibayo king bayong biya. Amen. Kay katamong mabiyeba, ipagkalog na sana ing kapatawaran at karing sablang mete na ing karinanan ning sala at kapayaman. Amen. Antimonong makanano yung paniwalan king Jesus, mibangon niyang ipat king kamatayan, makanyan kayo naman sanang ye kambena, king ligaya karin banwa. Amen. At bendisyonan ako nga ning Diyos sa mayupayang tuto, king lagyo ning iba, amponing anak, amponing banalay Espiritu, Amen. ing Santa Misa, miyampang ne, umeno ko nga ngeni, king kabayaban ng Kristo. Salamat, King Diyos.